Lorsque Dieu veut créer poissons dans l'eau, Dieu n'a jamais créé les poissons. Dieu a parlé à l'eau, que les eaux produisent les poissons. Parce qu'avant que Dieu ne crée les créations, Dieu parlait à leur source, sans laquelle ils ne pouvaient survivre après leur croissance. Ainsi, le poisson vit dans l'eau, parce qu'il a été engendré par l'eau. Et quand tu le sors de l'eau, il meurt à petit feu. À moins que tu le mettes dans un aquarium. Quand Dieu voulait créer les herbes et les arbres, il n'a pas dit que les arbres soient, et que la terre produise des arbres. Parler à la source, que la chose qui allait être créée n'allait pas survivre. Si l'arbre sort de la terre et survit en étant en connexion avec la terre, coupe l'arbre de la terre, meurt à petit feu, on l'a privé de sa source et de sa ressource. Dieu a voulu créer l'homme. Quand Dieu a voulu créer l'homme, Dieu s'est parlé à lui-même. Pourquoi? Parce que l'homme allait sortir de lui et l'homme ne pourrait survivre sans être en connexion avec lui. Faisons l'homme à notre image. L'homme a été créé avec la même matière qui fait de Dieu Dieu. Jésus est en Israël, colonisé par l'Empire romain. La culture de la Rome était là, ainsi que le pouvoir économique. Il prend dans ses mains une pièce de monnaie. Il dit, quelle est l'effigie ou l'image de la personne qui assure cette pièce? Et tout le monde a répondu, c'est le visage de César, l'image de César. Et Jésus dit, rendez à César ce qui est à César et rendez à Dieu ce qui est à Dieu. Ça voulait dire Jésus. Il voulait seulement dire, ce qui a l'image de César, rentre à César. Mais vous, l'image de qui? De Dieu, alors rentrez à Dieu. Le diable, qu'on appelle Lucifer, est venu vers la femme, vers l'homme, et il a dit ceci: Dieu sait que le jour où vous en mangerez, vous allez devenir des dieux. Lucifer, qui a été de la création angélique, avant qu'Adam ne soit créé, où avait-il appris qu'il y avait des êtres qui s'appelaient des dieux? Où avait-il su qu'il y avait des êtres qu'on appelait des dieux? Vous allez devenir comme des dieux. Et Satan avait usé d'une ruse. L'homme était déjà un dieu, parce qu'il dominait sur toute la création. Quand l'homme a péché, la plus grande tristesse de Dieu, quand il regardait du haut des cieux, où il venait vers l'homme, il cherchait son miroir. Son miroir. Parce que Dieu aime se mirer. Dieu aime se mirer devant sa création. Mon miroir est où? Miroir est où? Adam, le miroir s'est caché parce qu'il avait brouillé l'image de celui qu'il avait créé. L'homme ne reflétait plus l'image de Dieu et l'homme ne reflétait plus cette image de la création. Il a commencé à mourir. Il a commencé à haïr. Il a commencé à pécher. Il a commencé à être faible, à fuir les bêtes féroces, à avoir peur du froid, à avoir peur de la chaleur. Adam a commencé à mourir à cause d'une diarrhée, à cause d'un mot de dents. Parce que l'homme n'avait plus la nature du miroir pour redonner à Dieu l'image de qui Dieu était. Avant qu'Adam ne soit créé, Dieu avait créé des êtres célestes en grand nombre. Et parmi tous, je dirais même deux, les juifs sont d'accord, même les théologiens sont d'accord. Ces deux-là, il y avait deux qui étaient très particuliers, du moins de ceux que l'on connaît. Celui qui est semblable à l'Éternel, puissant, conduisant les armées des cieux. Mais il y avait un autre qui était plus terrible, parce que lui, l'apôtre Paul dit à Timothée, Dieu habite une lumière inaccessible. Jean dit, Dieu est lumière. Il n'y a point en lui de ténèbres. Il y avait un être dans ce monde-là qui était le miroir. Et reflétait la lumière. Les latins l'appellent Lucifer. Mais à vrai dire, c'est pas Lucifer. Astre brillant en hébreu, c'est Hélel. H-E-L-E-L. Le latin est venu après. Il n'y a aucun verset où on parle de Lucifer. Astre brillant, c'est normalement H-E-L-E-L. Hélel. Est-ce que le docteur peut enseigner? Et Lucifer ne régnait pas dans les cieux. Parce qu'avant Adam, il y avait aussi des cieux et il y avait une terre. Et Lucifer était ici. Il reflétait au Créateur la lumière du Créateur à sa création. Et il s'était dit, je ne resterai pas ici. Je monterai. Donc il n'était pas en haut. Il était en bas. Et je m'assiérai. Je serai semblable. Lorsqu'il a péché, tu as dit, je t'enlève le miroir. Et l'astre brillant, le porteur de lumière, est devenu le prince des ténèbres. Question, Genèse 1, verset 1. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Verset 2. La terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres. Pourquoi il y avait les ténèbres? Parce que le porteur de lumière était parti. Et Dieu dit, maintenant, je sortirai la lumière de moi-même. Que la lumière soit. Et la lumière fut. Comme Dieu est prophétique, il attendait cette lumière-là. Il gardait ça. Il gardait ça. Il a pris Adam. Adam a abîmé son image. Mais Jean a expliqué. Il dit au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. La parole était Dieu. Elle était Dieu au commencement. Tout ce qui a été fait a été fait par elle. Rien de ce qui n'existe. En elle était la vie. Et la vie, la lumière. La lumière du premier jour, Mike. Et pas la lumière du soleil. Le soleil a été créé au chapitre 14. Quelle était cette lumière? Quel était ce soleil? Il faut que du ciel a chanté. Alors où Dieu a dit, Adam a échoué. Mais j'en ferai un que Paul a appelé qui?
Le quantième Adam, le Jésus sur la terre, Yesu na mabele était la représentation parfaite, meilleure. oyo ya siki siki. Et Adam a été. Un jour il dit, je suis la lumière. Celui qui me suit ne marche pas dans le noir, mais verra la lumière de la vie. Jésus. Un jour il dit, mon Père et moi, nous sommes un. C'est pourquoi, quand le Père regardait Jésus, de tous les êtres humains, Jésus était son miroir. Celui qui a écrit l'épître aux Hébreux, il voulait expliquer ce mystère aux Juifs. Chapitre 1. Et autrefois, Dieu a parlé à nos pères par les prophètes. Maintenant, il nous parle par le Fils. Quand tu suis le verset, il dit, lui, le Fils, est le reflet de sa gloire et l'empreinte de sa personne. En d'autres termes, quand Jésus marchait dans le caractère et dans la puissance, le Père se voyait. Un jour, Philippe a dit, montre-nous le Père. Ce soir, je ne prêche pas. Je suis en train de déchiffrer le rouleau. Je libère des oracles, un message prophétique de l'heure. Car l'esprit de la prophétie, témoignage de Jésus-Christ. Montre-nous le Père. Jésus dit, écoute-moi, jusqu'ici, tu ne connais pas le Père, mais celui qui m'a vu, a vu le Père. Le Père et moi, nous sommes un. Celui qui est là-bas et celui qui est ici, ils sont un. Parce que Dieu avait créé son Fils. Dieu avait engendré son Fils pour sa gloire. Comme Adam avait été créé pour sa gloire. La question que je pose, quand Dieu dit, faisons l'homme à notre image, à notre ressemblance, qui parlait? Le Fils et le Saint-Esprit. D'entre les trois, qui est l'image de Dieu? Colossiens 1, verset 15. Le Fils est l'image visible. Dieu invisible. Adam a été créé à l'image de Jésus. Ça c'est vrai Daddy. Si le grain de blé ne tombe à terre, il ne meurt, il reste seul. Il ne peut pas. Alors le grain de blé alla seul à la mort de la croix. Il mourit seul, fils de Dieu, fils de l'homme. Grain de blé, il fut sémé dans les profondeurs de la terre. Et 3 nuits, il resta seul. Mais lorsqu'il ressuscite, il produisit d'autres graines de la même espèce que lui. Et lui à son tour, il est allé auprès du Père. Il s'est assis à la droite du Père. Et depuis Actes chapitre 2, tout ce que Jésus attend, c'est en nous regardant qu'il puisse voir au travers de nous. Romains dit ceci, il nous a prédestinés à être semblables à l'image de son Fils. En d'autres termes, le Père qui est assis, comme Adam ressemblait à Jésus, comme nous les chrétiens, on doit ressembler à Jésus. Jean dit ceci, tel il est, tel nous sommes sur la terre. Pourquoi est-ce que tu existes? Tu existes pour donner à Dieu sa gloire. C'est quoi la gloire de Dieu? C'est la face de Dieu. C'est l'image de Dieu. Moïse n'a-t-il pas dit à Dieu, montre-moi ta gloire? Dieu a dit, tu ne verras pas ma face. Pourquoi Dieu a parlé de la face à la place de la gloire? Parce que la gloire de Dieu, c'est la face de Dieu. Et Moïse a été caché en Jésus le rocher. Et Dieu a mis sa main pour que Moïse ne le voie pas. Quand Dieu partait, il a vu le dos de Dieu. Parce que le dos de Dieu, c'est l'ancienne alliance. Le dos de Dieu, c'est la loi de Moïse. J'aime cette femme. Elle souffrait, le sang coulait. 12 ans, le chiffre gouvernemental, souffrait du royaume. 12. Elle s'est dit, j'irai vers lui pour que je sois guéri. Elle n'est pas allée de face, elle est allée de dos. Elle est allée de dos. Elle a touché le pan de sa robe. Et Jésus a dit, je ne resterai pas en te donnant le dos. Parce que l'alliance a changé. Moïse a vu mon dos, mais toi femme, tu verras ma face. Jésus s'est tourné et la loi a été annulée. Kapalo, Yeshua, Maranatha, reviens Seigneur. Elle a vu sa face. Paul dit ceci, nous donc, comme devant un miroir, nous contemplons sans avoir de voile le visage de Jésus. Et nous sommes changés en la même image que lui, gloire en gloire, par l'Esprit. Seigneur,